Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada tuan-tuan guru beserta seluruh pejabat pemerintah, tokoh-tokoh masyarakat, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih saya sampaikan atas kesediaannya yang menjadikan sebab sampainya saya di tempat ini, guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat amat mulia, peristiwa diperjalankan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan dan dirangkaikan dengan memperingati haul guru kita yang mulia, guru sekumpul. Mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini menjadikan sebab dapat kita senantiasa meletakkan Allah dan Rasul-Nya dan orang-orang yang dikasihi Allah selalu ada di dalam hati kita. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya, paman akramahum faqad akramallaha wa rasulahu." Kata Nabi, muliakanlah ulama, maka bahwasanya mereka ulama itu adalah pewaris daripada Nabi. Maka siapapun orangnya, dimanapun diamnya, yang memuliakan ulama, maka sungguh mereka memuliakan Allah dan memuliakan Rasul-Nya. Jadi kalau kita ini berataan niat memperingati haul Tuan Guru, memuliakan itu sama dengan memuliakan Allah dan Rasul-Nya. Maka itu kita berusaha menempatkan Allah dan Rasul-Nya dan orang-orang yang dikasihi Allah ada di hati kita. Rata-rata orang hebat itu meletakkan gurunya, meletakkan Nabi, meletakkan Allah ada di hatinya. Kalau sudah bisa nang begitu, maka sekalipun sugih laisat minat dunia, ngintu kada terhitung daripada dunia. Makanya apabila Tuan Guru sugih itu kada usah diungkit-ungkit gitu. Ada orang yang mengungkit,
kiai ini sugih banget, sugih aturannya ujian nang bercakap tadi. Mestinya tuan guru itu contohkanlah nang sederhana, jadikan nyaman bang. Ini sugih banget, pakaian mantap, kemudian kendaraan mantap, kami bisa tidak umpama. Jadi mau ungkit dia. Jadi kata guru saya, kiai nang diungkit tadi kada marah kada dipanggil sidin. Uja sidin, hari ini ikam umpat mobil kok, kita baku liling. Nah, tapi ikam jasidin kujulungi tugas ingkutiakan cawan kok. Nah, aku nak nyontohkan cawan dede. Jadi ingkutiakan cawan kon jasidin, cawan tuh berisi banyu, hibak banyunya, jaga akan jasidin banyu kon jangan sampai terlimbak. Jadi maka jalannya cakawaras. Jalannya tuh lebih kurang aja ke sini. Maka berjam-jam kata guru saya itu dibawa keliling. Apa kada singkal tangan kawan mengikuti akan gelas tadi, macam mana supaya jangan terlimbak sampai di satu tempat memandakan uja kiai nyaman lah ikam naik di mobil kunang mewah nih jasidin kayak anak nyaman. Namun ulun sibuk menjagakan cawan pian jangan terbalik. Ulun kada sawat mitih indahnya pemandangan kada sawat, menikmati duduk kada sawat, musibuk menjagakan banyu nih. Jasidin begitulah saya sibuk hati bersama Allah dan Rasulnya, bersama kekasih Allah. Saya kada terpikir lagi dunia nih. Maka walaupun sugih laisat minat dunia, itu dalam kitab Nasaihul Ibad itu tandanya. Tandanya ulama warasatul anbiya itu pertama apabila dipandang menyenangkan hati. Makanya sampai sidin wafat gambarnya tuh dihergo kawan, dihergo gambarnya tuh, dihormati gambarnya, diandak di dinding. Kedua nih mandak di bawah. Dewa nih amun ada tetamu gambar sidin tagugo ke bawah lakas mambil. Pada sidin sudah ada lagi, gambarnya tuh saja sudah menyenangkan hati kita, ketularan barakah kita. Amun ada gambar sidin di rumah kita tuh kada wani kita kada baju, kada wani. Pada gambarnya aja, apalagi orangnya. Jadi kalau sidin ada di tempat kita, kita merasa nyaman. Nah, itu tanda ulama warasatul anbiya. Nang kedua, apabila sidin bercakap mesti menularkan barakah asal dituruti. Asal maasi aja. Nengapa kajasidin turutiha asal maasi. Ulun tahadus bin nikmah di Tungkal tuh. Saya pulang dari Pekalongan. Mondoknya di Pekalongan, Jawa Tengah. Tahun 95 bulik langsung disuruh mengajar di Pondok Pesantren Al-Baqiyatus Sholihat, punya sepupunya Tuan Guru Bahik dari tahun 95. Santrinya baru 34 orang. Ialah termasuk Ustadz Muhammad Hanif, kawan guru nih. Ustadz Muhammad Hanif itu kelas pertama. Beliau sama sekolah di Martapura dengan sidin. Saya berbilang dengan guru tuh, saya bilang ulun kada bisa baca kitab ganal ya. Uja sidin ayuha ke pondok kitabnya kada ganal kada. Saya mengajar di pondok tuh. Seminggu setelah saya mengajar di pondok tuh ada kunjungan untuk melihat kemampuan santri membaca kitab. Ditampilkan nang halus sekalas Ustadz Hanif. Namanya Ustadz Erwin, diganti Muhammad Kuzwin namanya. Suruh baca kitab I'anatul Talibin jilid 2, orangnya halus. Sekalinya mencercat membaca, maka ulun disuruh ayah mendampingi. Ku intai-intai, ya ulun beberis ke kitabnya. Soalnya kada begundul aja. Tapi mencercat membaca, bingung saya. Nang model kayak ini dilajari, ini sama dengan ikan cimpakul melajari buaya bekunyong.
bingung saya, bingung lagi nang tukang tes tadi. Jangan tukang tes, hanya muridnya, kayak ini hebatnya, kayak gurunya yang di sebelah. Nah, padahal kadang bisa juga. Tapi karena ulun menurut cakap sidin, alhamdulillah. Imbahnya datang orang dari Kuala Inok, ada nang pemilihnya di Kuala Inok tadi. Nah, jadi datang minta ceramah. Ayah menyuruh ke rumah saya pengasuh, ujian nang menjemput, ayah menyuruh sempian orang kita Jawa untuk mengisi di tempat kami. Ini ayah yang nyuruh, pengasuh nyuruh. Saya kan dapat bisa ceramah, tapi saya turuti cakap ayah tuh. Karena sidin kalau menyuruh tentu ada doanya. Ada mendai sidin menyuruh handar mun kada mendoakan. Karena sidin nang menyuruh, tentu sidin berharap baik. Maka saya berangkat dengan baik sangka sampai wahini undangan saya itu barat ke Riau. Kenapa? Sebab karena ayah nyuruh ke situ sampai wahini. Alhamdulillah sampai ke sini nah. Sampai ke sini. Itu cakap menularkan barakah namanya. Sidin datang bertongkat ke pondok. Uji sidin ikam berjualan pang. Karena santri ini berbelanja keluar. Maka santri ini kalau berjalan keluar berjurut. Kayak itik hanya keluar dari kurungan. Berjurut, tersinggul orang, bermasalah. Uji sidin ikam aja berjualan. Cari pemilik di pasar siapa yang bisa baulah kue. Datangai saya dengan kakak saya. Intaulahkan kue. Sekalinya pepagian abang ipar saya datang bersepeda membawakan kue pakai kardus supermi. Hayanku napa isinya? Sekalinya pisang bertumbuk di ayah kakak di ayah kakan tapung, dikacak, disanga, namanya amun ditungkal cangkuduk, bedang sanak awan limping. Pikir ulun nang ini nang dijual. Orang segagah saya berjual cangkuduk. Apa kata dunia? Cakapnya nang dijual tuh gambung, agak wajar jual lah. Kalau gambung tuh kan kue bakalas, kue paling jagau kue gambung. Kue gambung tuh dia payurang aja, gambung terus. Jejak hak kue gambung tuh, rigit jadi limping, tetap gambung. Randam ke banyu, lanah, tetap gambung. Sekali gambung, tetap gambung. Nah, ini cangkuduk nang dijual. Tapi karena ayah nyuruh ulun turuti, tentu sidin menyuruh ulun berjualan nih, tentu sidin mendoakan sudah. Sehingga ditambah berjual bubur kacang, campur pisang lilin doh, diadukakan awan santan, bungkusi jual, kumpulkan duitnya. Alhamdulillah 2005-2006 sempat saya menunaikan ibadah haji ke tanah suci Makkah menurut cakap sidin tadi. Karena ulun suah ke rumah sidin coba kopiah hirang, imbah bulik ditelepon sidin, uji sidin ikam jangan lagi kopiah hirang, kopiah putih aja, kuturut aja tuh. Ulun turuti terus, sekalinya alhamdulillah dapat berangkat haji. Jadi kalau di film Indosiar ada Haji Sulam berangkat haji sebab berjual bubur, itu sebenarnya menyinggung saya. Sebenarnya bukan Haji Sulam yang berangkat haji berjual bubur, saya sebenarnya cuman sutradaranya kada tahu. Cakanya tahu ulun nang main film tuh. Kalau ulun main film dia ada harapan Kalimantan mengundang ulun sibuk syuting di Jakarta. Untung juga nya kada tahu. Jadi kalau menurut cakap guru, cakap nang ulama, apalagi tuan guru ini ada wasiat sidin, amalkan insya Allah barakah. Karena kita meletakkan guru di hati kita. Kalau kita meletakkan guru di hati kita, mudah-mudahan kita ini ada di hati guru. Kata Tuan Guru Zaini sekumpul, saya melihat pang di YouTube-nya, bahari di zaman dulu Jisidin ada seorang wanita hendak banget meletakkan dirinya di hati orang soleh, datang ke rumah orang soleh, orang nang alim,
orang yang banyak amalnya datang bertamu bibini ini, pintar supaya digenang oleh sidin, bulik sapu tangan ditinggal. Sidin sudah bulik, ternyata ada sapu tangan tertinggal. Hendak membulikakan, kemana membulikakan, kada tahu bibini ini di mana berdiam. Kada seperti ini bisa dilacak di HP, HP jangan ada. Maka disimpani oleh guru ini di atas nang tinggi, nang kada terjangkau oleh kekanakan, dengan harapan kalau ku bibini ini berbulik mencari, hanya dijulung. Rupanya bibini ini tadi kada berbulik lagi, ibu-ibu ini kada berbulik lagi, dasar sing haja pang hendak ditinggal di situ. Akhirnya apabila sidin terpandang sapu tangan doh kegenangan di bibini itu. Isok-isok terpandang pulang, kegenangan pulang. Isok-isok terpandang pulang, kegenangan pulang. Akhirnya bibini itu ada di hati sidin hari-hari. Sidin keingatan terus kejatuhan guru. Ternyata lama-lama bibini itu diangkat Allah jadi wali kutub. Karena dapat meletakkan dirinya di hati gurunya. Makanya kita memperingati haul ini, pertama kita meletakkan sidin di hati kita. Mudah-mudahan kita ini ada di hati sidin. Walaupun sidin sudah meninggal dunia, sidin tahu kita nang mahauli hari ini, tahu sidin. Makanya supaya kita ada di hatinya. Kata Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Kata Nabi, ada nanti golongan manusia yang masuk ke dalam surga majjanan. Majjanan itu secara cuma-cuma, secara gratis. Kalau menurut hitung-hitungan amal tipis, hendak harapan langsung masuk surga. Nang wajib digawi aja bang, tapi dosa di masa lalu banyak, betul yuk. 4-5 bakul besi dosa. Kada kehitungan lagi, bakahu karung dosa. Nyambeti orang yang ada kehitungan di mana malam di situ nyambeti orang di mana-mana, tapi nya taubat dah. Masa lalunya banyak ngalih urusannya nih, tapi ternyata masuk surga dengan gratis. Kita mengaku kita nih penyakit nang payah diobati, penyakit nyambeti orang. Montong tuh mungkin tahu makan kaladi lo kok bakal gental banget. Kadang-kadang nang disambat itu kadang tentu betul belum biuju orang kadang-kadang kada bujur kada. Kadang-kadang cerita tuh kada sama dengan kenyataan. Ada kawan kami di sana bercerita, ada orang Banjar lewat di kampung orang Jawa, ada pengantinan. Jadi ujar orang kita Banjar, sopo sing kawin kang? Siapa nang kawin do, nang pengantin itu siapa? Oh jangan orang kita Jawa, boton ngertos. Boton ngertos artinya kada tahu. Cuman dikira orang Banjar ngaran pengantin tuh boton ngertos. Ya sidin boton ngertos pangkawin. Viral di mana-mana cerita ada pengantin namanya boton ngertos. Minggu hadapan singgah lagi di situ, lewat lagi. Ada orang kematian, bertanya pulang, mucil juga, nak kayak tahu di urusan orang. Siapa sing mati kang je, boton ngertos juga aja. Omai kesiannya aja, maras banget. Hanya seminggu mbak kawin dah mati Mungkin kebanyakan minum keriting daing loh kan, timbul fitnah jadinya, masya Allah. Maka kita nih jangan penting nyambati keburukan orang. Keburukan kita gin ada juga, jangan menyebut aib orang. Kata Kiai nang dari Jawa Timur kemarin, ingat banget ulun masih Josidin nang katujuh nyambati orang tuh biasanya, tapi kada semuanya, kebanyakannya lalakian. Apalagi musim kumpanye, amun bibinian dia dasar bawaannya dah. Josidin bukan ulun nyampaikan cuma. Kalau hitung-hitung tipis hendak langsung masuk surga. Tapi kenapa langsung masuk surga? Sahabat bertanya, manhum ya Rasulullah? Siapa mereka tuh? Ya Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama.
orang yang ada di hatinya sayang dengan ulama. Sudah sidin wafat gin kita madakan haulnya, maka jauh pulang tuh mengundang kami ke sini bersusah payah. Ulun nih seumur hidup kada pernah ke Banjarmasin, apalagi ke sini. Ulun bilang asal mimpi ke Banjar nih, tapi hendak dipadakan mimpi ketika lalawasan. Jangannya semalaman aja ke Banjar ini, memang asal mimpi memang. Ini kita kawalan mimpi lagi berapa malam dah sampai 12 malam, berarti kita mimpi lagi. Ini berkah kita ada niat hendak memuliakan orang yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan kita tidak keluar dari tempat ini kecuali dosa kita diampuni Allah berganti dengan rahmatnya. Amin Allahumma. Sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, setelah dibedah dadanya, dibersihkan hati Nabi, kemudian dimasukkan sebanyak 4 macam ke dalam dada Nabi. Yang pertama dimasukkan hilman, sifat hilim, tidak gampang marah, karena pemaaf, karena penyantun, karena peduli, karena kasih sayang, sehingga tidak gampang marah. Nabi itu kalau untuk pribadi, Nabi kada gampang marah. Nabi peduli. Ahlaman nas wa asja'an nas. Nabi itu paling peduli manusia, paling penyayang manusia, paling pemaaf manusia, paling tidak gampang marah manusia. Padahal Nabi paling berani. Nabi paling berani mimpin pasukan perang menghidupkan Islam. Itu Nabi tetap punya sifat hilim. Tetap disakiti, Nabi membalas dengan doa, Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Gunung Sari, uja gunung, ya Rasulullah izinkan kami gunung mengapit orang nih, mahir banget mencaci sempian, menyakiti sempian, kami kapit saja biar jadi tapai, kada jadi tempuyakan, nak jadi nangapa asal dapat izin aja. Gunung kada sembarangan bertindak tanpa izin Nabi. Uja Nabi jangan, tapi gunung tetap bersumpah. Uja gunung, ya Rasulullah, andai kata darahmu sampai menitis ke bumi, kami kada izin lagi, kami kapit semuanya yang menyakiti sempian. Nabi di Taif dihumbangi orang berdarah, ditadah Nabi darah, masukkan ke dalam botol, ditutup rapat-rapat biar jangan tergugur ke bumi. Dititip dengan satu sahabat, tolong jagakan darah kuning ya Nabi, jangan sampai gugur menitis ke bumi, karena gunung ma'amuk. Sahabat bingung kemana menyimpan nih, timbai ke laut kalau ada nangkana jaring, kena dibawanya naik pulang. Akhirnya bingung sahabat, minumnya habisakannya minumnya darah Nabi. Suatu saat Nabi cari, mana aja Nabi darah kok. Puja sahabat sudah habis minum, asal ngalih banget menjaga daripada tak kipai. Aduh, Nabi itu darah kok, tapi Nabi kata apa? Karena kau sudah terminum darah saya, maka kau tidak akan masuk neraka lagi selama-lamanya. Ternyata orang hebat itu amalannya memuliakan yang ada hubungan darah dengan Rasulullah, memuliakan para habaib. Makanya Tuan Guru Zaini sekumpul nih senantiasa memuliakan para habaib karena ada darah Rasulullah mengalir di situ. Nang terminum darah sidin saja, ya Nabi kada akan disentuh api neraka. Maka itu kata Imam Junaidi rahimahullah, arbaun tarfa'ul abda ila a'lat darajat wa in qalla ilmuhu wa amaluhu. Ada 4 macam amalan yang apabila diamalkan naik pangkat di sisi Allah sekalipun ilmu kita kada banyak.
ilmu kita kada banyak. Kita hendak masuk pondok pesantren kada kawa juga. Macam kita nantu tuha nih. Ustaz nak masuk pulang ke pemangkih ambil binidin. Ada harapan. Siapa nafkahi di rumah. Jadi kita kada mungkin lagi macam saya hendak mondok lagi kada mungkin lagi. Kada kawa lagi nambah ilmu. Amal pun kakak itu pang sudah kada pati kau banyak. Maka ada amalan yang bisa mengangkat derajat kita kada kawa meimbangi orang-orang hebat. Orang-orang hebat tuh kalau nyoba amal luar biasa. Sidin guring sedikit juga ada banyak. Sekarang ini pun di Banjarmasin ini banyak guru kita nang kada banyak guring, ada nang sejam guring. Kenapa gawinya beribadah itu kan? Itu kita kada sanggup. Kalau Imam Ali Al-Mursifi itu beribadah malam, menjaga wudhu jangan batal selama 90 tahun kada pernah guring berubah. Mun hendak guring berduduk depan, guru jamun guring berduduk aku gin lihayai juga. Hehe bujur bisa amun di pengajian. Mun tadiwat lawas ceramah mun guringan. Amun di rumah jadi harapan nak guring berduduk berubah juga selimut ditarik. Ngini sidin menjaga wudhu wajar sidin bakar amat. Suatu saat ada kebakaran dipandang din api itu aja. Ngintu kita kada sanggup. Kita kada sanggup seperti Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Selama 40 tahun wudhu isya sampai ke subuh kada batal gawian setiap malam menghatamkan Al-Quran. Wajar Tuan Syekh itu banyak bakaramat. Sidin mengadakan perkumpulan hari mendung hendak hujan dipandang sidin mendung itu tegisir. Awak dan harapan. Tapi saya kemarin ada suatu saat ulun pergi pengajian hari mendung hijau langit tuh ulun pandang mendung tuh tegisir dipokol angin nang tipis nang tabel tajun patah payung kok julun gagal jadi wali mungkin begini ada nyaman jadi wali ada kau mengisir mendung baca Quran bilang tipis harapan ada sanggup kita kada sanggup. Kita belum sanggup seperti Imam Malik. Imam Malik itu setiap malam beramal ibadah, amun tidur sebentar aja. Kada lewas guring setumat banget. Itu pun begitu teguring karena rindu hendak bermimpi Rasulullah. Begitu tertidur termimpi dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, makanya mimpi sidin malam siang mesti jadi kenyataan. Kita kada pernah malam termimpi siang jadi kenyataan, tapi bagus saya mimpi kada pati waras. Tadi malam termimpi di kampung anjing. Kalau besok jadi kenyataan kemana kita buka? Untung cuma dalam mimpi. Kadang mimpi bawa musibah, melihat buaya berenang menyeberang sungai. Sekalinya esok Honda diambil dialir. Rupanya 6 bulan nunggak kada bayar. Itu namanya mimpi bawa musibah. Kadang-kadang mimpi di zaman kami masih halus-halus di kampung. Kadang-kadang nang genal bertakon mimpi apa tadi malam deh ya nang masang nomor kulkas rupanya. Nomor nang toto tuh nah dipasang wah ini online pulang. Online. Nah, jadi dipasangnya nomor. Ditanya kawan kami, mimpi apa deng ya? Ya kawan saya naik sepeda Pak ya. Berapa orang sendirian pasang nomor 18 karena sepeda itu kan angka 8 orangnya sikong gendingakan kan 18 timbak nomor 18 sekali timbul 81 kembali mahampas ke kopiah jebol kopiah kada terganti orang berjudi mana ada sugihnya orang berjudi kada menjanjikan sugih tapi kecanduan bang. Ada nang ujian nang kiai dari Jakarta kemarin. Kadang katanya anak suruh guring malam, subuh dibangunkan, bukan suruh sembahyang. Tanyain mimpi. Mimpi apa tadi malam nak ya? Melihat warik bahaya. Kemana bukanya nak ya? Naik sepeda bahaya. Wah hebat tuh jabahnya mun warik bisa bersepeda tuh. Mun kayak itu jadi aku pasang 2 pertama 81 nang kedua 18. Jadi kan kada betah malisit lagi. Kayaknya hulu bahaya. Kenapa garang? Janang abah. Wariknya aneh bahaya. Kenapa aneh? Warik tuh bahaya, awaknya warik, tapi muhanya agak mirip abah. Mimpi kada karuan.
Aduh, melisit juga kita nih. Tapi kata orang, kitanya ada juga. Kalau temimpi dikejar di ular bagusnya. Amun temimpi dikapungi ular bagus, uji orang. Kitanya tidak. Amun lalaki masih bujangan temimpi dikapung ular, ada bibini nang hendak. Amun bibini gadis dikapung ular, ada lalaki nang hendak. Ada kawan ulun temimpi dikapung ular, senang bangetnya. Ulun jangan senang ulu, lihat ularnya juga. Entah karena ular sambur jangan dihadangi. Bujo dapat bini penyamburan. Hari-hari bermamai. Itu mungkin waktu get bujang temimpi dikapung ular sambur. Makanya pian kalau ada ular sambur, laju aja buka. Maka pulang dalam mimpi ini kena kau buka pulang tuh tadi juga buat. Aduh, hai. Bibinian kayak itu juga. Apabila temimpi dikapung ular sawah jangan dihadangi. Bojo dapat laki pemulihan. Belingkun bagus hari-hari. Nang bagus tuh dia temimpi dikapung ular tadung. Ular hirang nang panjang tuh. Walaupun hirang tapi lincah dia. Makanya ibu-ibu bersyukur banget nang dapat lagi hirang. Alhamdulillah ya Allah, kau kirimkan Hajar Aswad ke rumahku. 2 tahun tak ada kau berhaji nang di rumah tuh, jadi guyur. Mirip banget Hajar Aswad. Ada apa-apa itu kada ada kitabnya. Makanya kita nih kada kawa meniru seperti Imam Malik kada kawa. Imam Malik mimpi malam melihat ada singa masuk ke kota Madinah, meminum habis banyu Madinah tuh. Sadar sidin, tahu sidin. Uja sidin isok ulun kedatangan santri nang haus ilmu, singa ilmu dihadangi sidin. Siapa yang datang? Ternyata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Beliau setiap malam dibagi 3. Sepertiga malam hagin beribadah, sepertiga malam hagin memaham ilmu, sepertiga malam hagin yang lainnya. Itu pun kita kada sanggup. Imam Ahmad bin Hambal, beliau setiap malam sembahyang malam kada kurang 300 rakaat. Itu pun kita kada sanggup. Bagaimana kita hendak menjadi orang mulia di sisi Allah? Ternyata ada 4 macam amalan. Yang pertama, ujar Imam Junaidi rahimahullah, al-hilmu punya sifat hilim, tidak gampang marah. Kita nih jangan menurutakan marah. Setiap kita nih bisa marah. Kenapa? Sebab karena setiap kita diciptakan Allah ada unsur api. Api itu kan pemanas. Makanya apabila disinggung kawan panas, gimana caranya? Dosa jauh, ludahi kawan kan? Pus ludahi, tetuyuk dia Tuhan. Maka buka hak pulang dong. Maka di kapong din coba lah. Karena kalau ngapung sandal mau ngakan din. Padahal sandal itu hanya seminggu, nuka kada peduli. Urusan belakangan lo. Kan marah kita karena ada unsur api. Makanya ujar guru saya, apabila kita nih hendak mengambil pelajaran dari diri kita masing-masing, baik kita. Kenapa? Sebab karena setiap kita dijadikan Allah ada 4 anasir, 4 unsur. Unsur pertama, kita diciptakan Allah ada unsur tanah. Maka apabila lawas kada mandi, gusuk keluar tanah. Di mana datang tanah? Gusuk tangan sama tangan nih sampai panas cium bobot tanah. Karena kita ini ada unsur tanah. 2 hari kada mandi, banyak tanahnya tuh gulung-gulung. Mesot seminggu gugur laos ke bahu tumbuh. Bakar di bahu bang sudah. Kalau mana-mana mikul laos, juga kenapa Tuhan mikul laos? Saya diperiksa, rupanya bakar. Karena ada unsur tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dari tanah? Tanah kada pernah marah. Tanah kada mau dendamnya. Tanah itu setiap hari dijajak orang. Tidak ada orang yang berjalan kada berjajak ke tanah. Kecuali kuntilanak, kuntilanak terbangnya di Indosiar. Gimana kabur syutingan dong bisa terbang. Semua ke tanah.
tanah dikencingi, tanah dihirai, tanah diludahi. Semua kita beludah ke tanah. Maka bukurahak pulang tuh, bilang kayak gumpalan cindol nang gugur. Ada sarik tanah. Dia ada kita nang beludah ke atas. Bukurahak kayak cindol ke atas, mau kita beli kamu tapi tanah kada marah. Maulah rumah beton 4 tingkat, hantak cerucuk ke bawah, pasak bumi ke bawah sampai 5-6 meter, ribuan nang masuk, maungkong rumah di atas, kada sarik tanah, tetap dipikolnya, kada ada tanah tu sarik, belebuh ke bawah, habis tinggalan rumah kada ada, tanah dihirai orang, kada marah. Di kampung kan kalau ada nio rabah, panjangnya 12 meter, tuh hagin Jember. Hari ini behirain tampung wong nio, kena isok di ujung sananya kada mau nang di sini. Banyak penglalatnya pindah ke ujung sana, kena imbahnya isoknya di tengah pulang, isoknya bersisir ke sini pulang, ujungnya ke sana pulang, ujungnya bebulik pulang ke sini. Behira sekali tumbuh lumbuk, coba karena makan lumbuk tadi bijinya kada hancur, behira subur lagi nya, awan pupuknya langsung. Itu namanya bibit lumbuk sekaligus pupuknya. Apa? Ada subur. Ganal-ganal buahnya, hebatnya tanah. Dihirai lumbuk nan tumbuh. Kan kada belas dendamnya. Kada belas dendam. Nang apa aja ditanam tumbuh. Turun petani nanam pepari, tumbuh pepari. Nanam pisang, tumbuh pisang. Kada mau tersalah tumbuh. Nanam pisang, tumbuh pepari kan mau. Nanam kampung, hidup ulang tadung kada mau. Kada mau belas dendam, itulah tanah. Makanya kita ini hidup tirulah tanah, saling maaf memaafkan. Amun ada orang salah dimaafkan. Nang kedua kita jangan membalas salah. Nang kedua kita diciptakan Allah ada unsur angin. Makanya kita nih kalau lawas begadang malam, terliwat lama begadang malam masuk angin. Menciput bakantut di mana kalau angin lah. Berarti kita ini ada bersimpanan angin. Angin ada karena ada unsur angin. Apa nang kita ambil pelajaran dari angin? Angin kada suah berdusta. Dalam keadaan bagaimanapun angin kada mau berdusta. Lewat orang membuat durian semobil, mendingur baunya sampai ke rumah bau durian, kada mau terparup bau. Angin kada pandang bulunya. Begitu durian lalu sampaikan angin ke hidung orang sugih, nih bau durian. Kalau ku hendak menukar, nang susah pang sampaikannya juga, nih bau durian supaya tahu nih kan, ada pengen menukar. Nah duitnya kan dia. Aturannya angin ini kan pilih-pilih lah ngasihnya. Amun nang sugih padahal tuh durian, nang susah kada payah, kada mau angin jujurnya. Padahal angin menyampaikan dari muhara tuh tertumbur macam-macam, tertumbur hatap rumah orang, tertumbur tihang, tertumbur uang, sampai ke hidung tetap pada terparup baunya, tetap bau durian. Kada pernah ada orang liwat membawa durian sampai ke hidung bebuti wadah, kada ada, kecuali hidung para rusak. Mun hidung rusak mungkin salah bau. Orang membakar terasi di sana, acan menggambar di sana. Sampai ke hidung asli bau terasi. Kada mau terparup bebuaya berpanggang, kada mau. Itu angin jujur dalam keadaan bagaimanapun. Maka kalau kita meniru angin, nyaman hidup nih. Wala talbisul haqqa bil batil. Kata Allah, jangan kau campur nang hak dengan yang batil. Kadang jujur, kadang kada anginan. Orang kalau terbiasa berdusta bisa ketagihan. Kalau sudah ketagihan, jangankan dengan orang, mintuhaan dustainya. Ada kisah minanto mendustai mintuha. Hanya rimbah kawin dibawa menjela, meluntak. Di sini luntak apa jela pak? Kami sana jela. Karena saya nang megang mic jela aja, kan luntak. Bawa menjela. Cuman minanto ini kebiasaan ketujuh bermakan paisnya kada tahan lapar. Karena penyakit mahir makan. Jadi sidin nukar pais tadi digulung di tape. Bebujulai parut
hendak bersangki kelihatan mintuha supan. Orang bahari kan minanto mintuha itu kan supan. Jadi gulung ditapih. Nah, jadi sekali digulung ditapih bebujulai parut. Nang mintuha melihat parut minanto bebujul. Nah, apa aja mintuha di parut minanto ini maka itu gembong itu. Hendak betakun malu, kada betakun nak tahu. Orang bahari itu setengah jam duduk ke mintuha kada pati pepandir gitu. Makan beimbai mana wani pepandir. Ngadih makan di depan mintuha nih. Makan sedikit lapar, makan banyak ketahuan pada gehe. Amun wah ini kada minantu mintuha sama begurau biasa, berjalan gin bergandingan tangan, ujungnya belecak lawannya, main dom dona lawannya. Mun kami sana main lacak namanya, main dom dona, main rime itu. Maka nang minantu lihai banget mengucuk daun juga. Belak 12 kan mintuha terus. Asal ada hujung 6 tutupnya. Aduh, mintuha tutup minanto pulang. Akhirnya belak 12 mati tangan. Maka timbullah cilaka 12. Maka gantungan botol kicap pulang tuh. Siapa kalah gantong botol kicap, apakah ada limir nang telinga mintuhaan biasa. Bahari kadawani hasrat minanto kaina bila nang tuha ni menimbai jala, menimbai lunta. Mulai beguyur pais kan mintuha arahnya kan ke jela kalau tak anak maangkat tuh kan hati-hati mukada kan bekajut lepas ikan. Nah begamat naik sini sudah nah pelan sawatai habis pais panggil lo masuk pula rupanya nang mintuha kada mau menimbai jela kada dilimparkannya kiting di tangan. Nah jangan minantu gawat nih ini mau sampai tengah hari bisa bersih di pinggang pais. cari akal. Oh jangan minanto nya suapa sekolah minanto ini juga. Jangan minanto timbayun jalala timbai halagi jala. Oh jangan mintuha menyahuti wasangkutun alaina. Amun ditimbai di sini tersangkut kaina di sini. Aduh, jaminanto melawan nang Tuhan. Cari nang kedua pulang. Oh, jangan minanto watajunun alaina. Amun tersangkut tajuni kaina. Oh, jangan mintuha watakutun buhaya. Oh, banyak nang mintuha takutan di buhaya. Nah, sakal baik tersangkut juga. Begitu tersangkut, oh jangan mintuha kada mau nyuruh minanto tajun. Cuman sindirannya mantap. Ini nih je biasanya nang menajun ini nang ta'anom. Nya terpanjang napas paham ay minanto. Ada bapalah pikir hati minanto ulon menajuni. Mungkin inilah salah satu-satunya jalan Allah Subhanahu wa taala mengasih ulon kesempatan memakan pais walau dalam banyu. Masuk ke dalam itu bukan bikin lunta mau yak pais. Kada lawas timbul kulit pais. Bingung mintuha, di mana datang kulit pais nih? Kalau tajun sandal timbul sandal minanto, inilah kulit pais, bingung. Rupanya kada tahan ya minanto di banyu. Naik ke atas, bener pas ngalih. Pais sepanggal muntong masih. Nah, kiting-kiting di muntong. Ai jangan mintuha, di mana ikan dapat pais? Aku bahaya tajun deh, termasuk warung kopi. Wah jabahnya. Mana ada warung kopi di laut. Ini barang bukti nah masih ada separuh lagi. Abahnya behiri juga lampau tajun juga ke bawah. Taliwat laju dahi terumpak punggul berdarah patih naik ke atas melihat dahi mintuha berdarah. Ngapa bahaya maka kepala berdarah itu untuk jenang mintuha ikam nih memakan pais kada dibayari sariknya catoknya nah ya banyak karena dahi itu. Oh jenang minanto nasib dapat mintuha sama pada pembual. Nah itu tuh. Makanya kita ini jangan biasa berbual, tiru angin. Kita ini sudah tadi saya berdusta, tahu nyaman banget berdusta tuh. Tahan di galeri Gabul tuh ganal bual. Ada kisah kawan saya juga. Sebenarnya bukan saya berkisah, saya ini dapat kisah kawan-kawan. Makanya saya di sini jangan banyak berkisah, apa ya ulun rakam gini. Ya kawan saya ada orang dua merantau. Yang seikong merantau ke Palembang, nang satu merantau ke Banjarmasin. Sudah lawas sama-sama merantau burikan, tetamu di kampung halaman, saling bercerita. Oh jenang dari Palembang, ikam suah lah ke Palembang. Oh jenang ke Banjarmasin kada suah,
Begitu ulun ke Banjar, kada kemana-mana lagi, nah langsung boleh ke kampung. Di Palembang tuh ya ada nang unik, aneh. Ngapa garang di sini? Ada pisang tanduk ya. Pisang tanduk tuh ganal banget. Nang dari Banjar, kayak apa garang ganalnya? Ikam suah aja melihat drum plastik. Drum wadah banyu tuh. Kan ada kami sana drum plastik tuh wadah banyu. Suah lah melihat tuh. Nang kawan dari Banjarmasin suahai besi pang hagin wadah banyu, hagin nampong banyu, hanja pisang tanduk tuh ganalnya kayak drum plastik tuh. Dapat dibayangkan mau kayak drum plastik ganalnya pisang tanduk mau 10 biji setundun kayak perapunnya. Kan bebual kada tanggung-tanggung nang merantau ke Banjarmasin kan mau kalah juga. Jadi Banjarmasin tuh ada nang aneh. Napa garang ya? Ada kuantan. Kuantan itu apa? Periok. Nah, ini memesak napa? Kawah. Nah, di sana ada kawah. Kawah tuh ganal banget. Nang dari Palembang kayak apa lah ganalnya? Ikam sual aja melihat lapangan bola. Kakak main bola aja. Hanja. Kawah tuh ganalnya kayak apa lapangan bola tuh. Umay jangan dari Palembang ganalnya kawah hagin apa mungkin mempersiapkan hagin marabus pisang munang di Palembang tak boleh kalau kok orang tak bisa berdusta nih ngali. Makanya kita tiru angin, jangan pernah berbohong. Nang ketiga, setiap kita diciptakan Allah ada unsur air. Makanya apabila lawas kita berkumpul macam ini nah, jauh awan kipas angin itu timbul air itu bepaloh itu. Boleh kita rasakan masing-masing. Ada asal berjerikat awak bepaloh itu. Kalau paluh Nabi baunya lebih harum daripada minyak harum. Kalau paluh kita baunya masih dipertanyakan. Di mana datangnya air? Karena kita ada unsur air. Apa yang kita ambil pelajaran dari air? Air itu selalu menuju dataran rendah. Air kada pernah naik ke atas. Kada pernah air naik ke atas, kada pernah. Hendak meninggi-tinggi ke atas ada suah. Kecuali air mancurah. Nah mancurah, tapi hujungnya ke bawah juga. Artinya apa? Kita nih hidup jangan pati berharap. Hidup merendah aja. Merendah saja. Kenapa? Sebab karena Nabi itu orangnya paling hebat. Tapi Nabi syadidal haya'i wat tawadu. Nabi bersangatan rendah hati. Ternyata kata Nabi, man tawada'a rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah. Siapa orang yang merendah diri, pangkat diangkat Allah. Dan siapa yang menyombongkan diri, nanti pangkat akan diturunkan Allah. Seperti orang main bola tangkis. Orang main bola tangkis itu boleh kita lihat. Kalau inya ngasih bola tinggi ke atas, hadang bulikannya. Berdangong dicemis kawan, tahan bertingkit meluncat mencimis. Kenapa bola dicemis kawan? Karena salah kita ngasih bola terlalu tinggi. Tapi kalau bola dikasih rendah, maambung diangkat orang ke atas. Apa sebab? Karena bola rendah kada kawa dicimis. Kalau bola rendah dicimis, termasuk ke bawah net. Namun ada orang main bola tangkis, main badminton, bola rendah cimis terus tuh pemain pepaningan namanya. Makanya kita ini jangan menyombongkan diri. Gambaran sombong tuh katanya kayak buah nior. Pohon nior tuh tinggi ke atas, punggungnya ganal, pohonnya separagap, buahnya halus. Ada ganal, ada mau di atas pulang tuh. Amun semangka, pohonnya halus tapi buahnya ganal, hunggah-hunggakan buahnya. Itu ada yang 20 kilo buahnya. Pohon halus tapi buah ganal, itu gambaran orang tawadu. Kalau semangka itu karena gambaran tawadu, orang hormat. Apabila masuk ke kebun semangka, kekanakan dihalau sidin, ayo jangan ke sini, jangan ke sini, terjejak pohonnya. Berjalan gin betingkit, apalagi mun asli tingkit deh. Jangan terjejak pohonnya tuh. Begamat mambil semangka tuh. Sudah diambil, dikindong semangka tuh. Ada sembarangan gak deh?
sampai ke pasar buah bersambut, nang di atas mobil nyorong, nang di bawah nyambut, dihormati orang banget. Ada desuah orang semangka tuh behumbang, belimpar ke dede, limparakan semangka tarai ke bang pada belah enam. Dihormati orang. Membelah gen dengan pisau nang tajam, sudah dibelah pulang ditutup pakai panyo pulang. Hanya ditayangkan di pasar buah tuh, memberi kepingin semangka tuh, masuk dimakan habis sampai kulit-kulitnya dimakan juga, karena kan nyaman aja, asajan kulit nang paling luar dimakan, kulit paling luar dimakan bungol ngarannya. Tapi nior tuh kelapa tuh gambaran orang sombong, inya tinggi di atas, orang hormat awan inya tuh memandang inya tuh karena di atas nih. Begitunya di atas, nah hendak menyabit nior tuh meneropong, hormat kan, iyalah kau di atas masih, karai kau turun ke bawah bukaan orang. Begitu disabit gugur, adalah yang nunggu lagi, berjauhan orang, tarai begenak muka ada bincol muha. Ada memahdenginya. Begitu gugur kelapa di bawah, nior di bawah, bukan dihormati orang, dicari orang, kemana tadi gugurnya. Sudah dapat cocok orang on parang, kumpulakan. Di sana pakai ambung, nang besahan di belakang. Datang pulang nang tukang ambung, cocok pulang masuk ambung, cocok masuk ambung. Diangkut ke muara sungai, dihampas ke situ, lamas nior tuh, kapik-kapiknya, timbainya pulang. Kalau kami di sana pakai langkau. Hendak memasaki kelapa tuh, dijadikan kopra tuh, ini pakai jemur. Sudah sampai pulang, dikupik orang pulang, dan dikupik limparkan orang pulang, dibelah pulang, disungkil pulang, dihidupi api, dibakar pulang. Kada puas masuk ke dalam karung, kada puas tumbuk dalam karung, kada puas ikat dalam karung, kada puas tinjak ke pumpong. Nah, di sini kalau tok namanya, kami sana pumpong. Sudah itu ditakal pulang, naik ke pabrik, sampai pabrik digiling dengan mesin. Habis itu minyaknya diambil, hampasnya dibuang. Sudah jadi minyak pulang, masuk akan kerinjing. Hidupi kompor gas, masuk akan ikan wadi pulang. Nah, coba jadi apa itu? Apa namanya minyak tadi? Itu gambaran orang sombong. Maka itu kalau kita meniru kepada asal kejadian kita nih kada mau sombong. Maka itu sehebat apapun kita, kada boleh merasa hebat, apalagi memang asli kada hebat. Karena memang hebat kita tidak terlepas daripada kerjasama orang lain. Kemudian yang keempat, kita ini ada diciptakan unsur api. Apa nang kita ambil pelajaran dari api? Api itu selalu panas. Kalau hagin beramal ibadah, semangat terus membara bagaikan api. Tapi kalau ada masalah, kita punya sifat marah, ditahan marah. Man kappa ghadabuhu kappallahu anhu azabahu. Barang siapa yang menahan marahnya, maka Allah akan menahan daripadanya akan azabnya Allah. Maka itu kalau kita orang buat marah, tahan saja, bersabar saja. Karena kita ini kebanyakan orang, tapi kada semuanya, orang ini suka menilai kesalahan kita. Makanya apabila orang menilai kesalahan kita, kita jangan marah, sabar aja. Memang kayak itu pang kebiasaannya. Kita nukar beras segantang, beras kampung, nang bekilang tuh nah, kada nang bersih, orang bahari kan betampi di nyiro tuh. Satu gantang tuh kan ditampi di nyiro. Coba perhatikan ibu-ibu tuh, nang diipinya apanya? Antahnya ke beresnya kah? Mesti benih yang dipilih. Dalam satu gantang tuh 14 canting, antahnya setengah canting cuman, beresnya 13 canting setengah. Nang hibuh kemana-mana, ikam jangan nukar beras di situ aja, banyak banget antahnya. Padahal mana ada banyak antah dikit juga, setengah canting cuman, nang 13 canting setengah hilang. Banyaknya beras di nyiro tadi, nang diipi antahnya, kenapa ada beresnya? Itulah kebiasaan gambaran. Makanya kita ini kadang-kadang selalu meneliti kesalahan, bukan kelebihan. Kesalahannya yang diteliti. Puja Imam Luqmanul Hakim, boleh nakai kita cobakan. Mun hendak tahu penilaian orang banyak,
kira-kira nang dinilainya nang baiknya kah, nang kadenya kah? Bawa kendaraan kuda satu, dinaiki berdua, Imam Luqmanul Hakim di hadapan duduk, anaknya di belakang. Sekalinya berjalan pakai kendaraan kuda tadi, tetamu orang banyak bepandiran. Mai jurang ini, iya abah iya anak, kejamnya ai, kesiannya kuda seikong dinaiki berdua. Maras inya. Kan uja Imam Luqmanul Hakim kan penilaian orang kan salah kita nih. Orang kada menilai, coba lihat orang kawan anak lihat setianya, abahnya di atas anaknya di atas, juga kada ngintu nang disebut purunnya aja kuda seikong dinaiki berdua panat inya. Mun kayak itu ja Imam Luqmanul Hakim nak ikam turun aja abah di atas. Napa nang dinilai orang? Biar orang kena menilai, han coba ya anak bebakti awan kawitan. Tahannya menonton kuda di bawah, asal abahnya mengongkong di atas. Tapi yang dinilai orang mana bukan nginto, mai jurang kejamnya nang Tuhan awan anak, mau ongkongnya di atas anak maka menarik di bawah. Aduh, yang ini kada punya perasaan anak, kada anaknya kada nang dinilai kejamnya orang Tuhan. Han loko Imam Luqmanul Hakim salah pulang nak ai. Men itu ya kita berhuruf aja, ikam di atas pulang, abah di bawah. Nah, kayak penilaian orang. Mestinya kan yang dinilai hati orang tua bertanggung jawab dengan anak. Tahan dia banting tulang cari nafkah, asal anaknya bisa jadi orang hebat. Anaknya nyaman di pondok pesantren, begawi kada, makan nyaman, maka bisa berukuk ulang tuh. Aduh, nasib juga. Abahnya maka tohok bercari, siang malam bercari, anaknya kada begawi. Yang dinilai kan hak itulah sayangnya orang tua kepada anak. Tapi yang dinilai orang bukan ngintunya. Lalu orang banyak bercakap, oh ja orang banyak, oh my ngini. Masa inilah kata orang banyak model anak durhaka. Masanya nyaman mongkong kawitan bertarik unta kuda di bawah, ini maka mongkong di atas. Ini anak kurang ngajar ini, kan salah lagi kan? Kada Imam Luqmanul Hakim yang dinilai. Namun kayak itu ja Imam Luqmanul Hakim nakai turun aja ikan, jangan dinaiki. Jadi orang kada nilai lagi, jangan dinaiki. Ikan nonton sebelah, aku sebelah sini, berjalan. Kau kayak penilai kami lagi. Soalnya masih aja dapat nilai. Mai jurang ini, iya abah iya anak, masa punya kendaraan kada dipakai-pakai je pulang. Lo kok ja Imam Luqmanul Hakim karena menurut orang salah terus kita nih. Menurut aku ini salah terus sampai kapan saja kita ini salah. Kalau begitu bagaimana anak janang abah kita hentikan sampai di sini kah tarusakan kah janang anak ada peh tarusakan bae menurut orang salah terus baik kita tutup aja di sini lebih kurang banyak minta maaf wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin sekalian, demikian tadi tausiah atau ceramah agama